My wonderful people o, Imado still dey Mere Tuesday, jolly jolly. Still dey jolly in jolly o. Hey, hey. The country fine sha. The country come dey like heaven on earth. Oh my goodness o. Emmanuel o, come back, come back to your country. Stop dey jolly up another person country. My country people, now welcome to the channel. My name na Clara Edith. I don show, I don show. I don carry another better better tori come o. This video plenty better tori dey o. Make you watch to the end because no be small matter. So una dey see the umbrellas in different colors. Oh my goodness, this place fine o. This country fine sha o. So another tori wey dey ground, my people, this na the most popular star nominees program wey don dey start. So una don see the contestants: Liquorose dey, Boma dey, Tega dey, White Money dey, Angel dey. So what you need do, go and mention Liquorose name, please o. Let's do this for our girl. Go to the platform o, una go see the thing wey dey there. Vote for am. Try. Una know now. See the master, Master White Money. So my country people, another one wey dey ground, this one, she don win am o. I go talk now. Im go win am o. This one na honors. The People's Choice Most Popular Fandom BB Naija. Nominees o, Titans dey for this list o. Erica Light dey o, abi A Light. I dey like, na so I dey like to dey call am o. The Liquor Lions dey o, Icons, that's Lekon. Mercenaries, that is Mercy. Hey, White Money, Money Gun. All of them get better better nickname. So now those people wey dey for the nominees list o. My question is, who be your favorite? My own is Liquorose o. So make we do this one for our girl. Hey. So another tori wey dey ground, my people, make una take a look at your favorite, how I go take talk am, actors in those days wey dey give us joy, wey dey make screen dey sweet for us. Make una check their age o. Make una, like, I wan ask una this question. I hope una sabi these people. And if you talk say you sabi dem, mention their name at the comment section. Comment section, make I know whether you sabi all these actors wey dey screen our screen then, wey dey act, wey dey make us dey laugh o. Some people go talk say age na number. My people, I agree o. But you see, age dey go with your body, dey go with your health, dey make sure, like, plenty things comes with age o. No be only age be number o. Everything follow. As you dey age, as the age dey drop, na so too your health dey drop o. Make una no dey follow say age na number. Who told you? No be only number o. Hey. So another tori wey go make una dey happy na this Mercy Chinwo. Oh my goodness, this woman dey sabi sing. She release plenty plenty music wey be say, or did I say music abi songs? She dey sing wella. So my people, na better tori be this one o. You know say when appointed time comes, na so. So finally, this babe don dey marry o, don marry to Mr. Blessed or Pastor Blessed for Waterbrook Church. The husband na pastor for Waterbrook Church. So this na the pastor wey marry our singer o, the official Blessed. I am the man the Lord showed mercy. Hey, Mercy Chinwo. Thanks for saying yes. I love you dearly. Im come quote scripture Adam o. Una dey see am. So who marry? If you marry, that means you be better pikin of God o. And una know say biblically it's good make we marry. So marriage is a blessing. Some people dey abuse am. So my country people, I dey happy o. This na Pastor Blessed. Honestly, the man is blessed. The woman too is blessed because all of them now, dem dey do things of God. This one dey sing for God, this one dey preach for God. All na better better thing wey God dey like. Oh, hey. So the church dey for Lekki o, and people wey dey for the church na celebrities o. Waje dey, Ediswa, Adeswa, Banky W, and all of the plenty people wey dey for the church, wey dey pastor the church, plenty o, no be small thing. So when I come see this thing today, I was like, wow, so na so God dey. God no dey look your this thing o. See the members o. Wow, members dey cute o. Banky W dey, Pastor Blessed dey o. Oh my goodness, be like say celebrities come dey plenty for this church o. The church dey for Lekki as I dey talk so. So see the pastor wey dey dance o, the pastor sabi swag. So this na the two members wey marry themselves so. Una see where the church dey, La Madison Place, Block 2, Plot 1. Akunade Water, okay, Blue Water Scheme, opposite Twin Waters, Lekki. Everything dey sup for Lekki. The church dey for Lekki. Lekki people dey enjoy sha. So my country people o, I say make I rush carry the tori come o. Congratulations to Mercy. She don try. She dey sing plenty plenty good songs give us to listen to. God bless.